Я вижу каждый раз во сне родные горы, путь домой. Орлов, парящих в вышине лезгинских гор, храня покой. Я слышу твой призывный глас, я о тебе, мой край, грущу. Стать камнем, как наступит час, я на земле родной хочу. Зун гурбатда аватӀани, зи рикӀ авай Лезгистанда. Секин жедай зун санани, рикӀиз хьайил акваз кӀанда. Къачабузда Каспий яран, Самур Шагьда сувар яран. Ви кван куьнзез багьа язва, квехъ-цӀигел яз инсаф ийизва. Арахариз фейи чӀавуз заз аквазва дагълар экер. Гьуькуьш хьана фейи цавуз лугьузвай гужлу рекьер. Къачабузда Каспий яран, Самур Шагьда сувар яран. Ви кван куьнзез багьа язва, квехъ-цӀигел яз инсаф ийизва. Вахъ чил зун я цӀигел, къвезва заз ви эвердин ван. Заз кӀан я хьун лезги чилел, вахт атайла сакай-сакван. Къачабузда Каспий яран, Самур Шагьда сувар яран. Ви кван куьнзез багьа язва, квехъ-цӀигел яз инсаф ийизва. Къачабузда Каспий яран, Самур Шагьда сувар яран. Ви кван куьнзез багьа язва, квехъ-цӀигел яз инсаф ийизва. Квехъ-цӀигел яз инсаф ийизва. Спасибо. От всей души поздравляю вас с этим замечательным праздником. Песню о нашей малой родине «Зи хайи чил» композитора Магомеда Гусейнова на слова Мансура Кюреви для вас спел Селим Аллахяров, лауреат всероссийских и международных конкурсов, один из талантливейших исполнителей нового поколения. А сейчас для торжественного приветствия на сцену приглашается представитель Департамента межрегионального сотрудничества, национальной политики и связи с религиозными организациями города Москвы Карапетян Ваграм Варткесович. Добрый день, дорогие друзья! Разрешите поздравить вас с наступлением весеннего праздника Яран Сувар. Этот праздник света и тепла знаменует окончание зимы, пробуждение природы и расцвет жизни. История свидетельствует, что в дни Яран Сувар забывались ссоры и обиды, воцарялись мир и спокойствие. Люди с открытым сердцем шли друг к другу, желали добра и благополучия, в содружестве приветствуя Яран Сувар. Вековые традиции и ценности необычайно важны и сегодня. Праздник Яран Сувар прочно вписался в культурную и общественную жизнь Москвы, который вносит значительный вклад в сохранение и укрепление межконфессионального согласия в нашем любимом городе. В заключение ещё раз поздравляю всех вас с праздником Яран Сувар. Желаю вашему дому процветания, вам счастья и благополучия. С праздником! Спасибо! Шад ая, цӀаяр хьуьлер, хизанар я чи гатфарин. Чи сувар я Яран сувар, шад аквадай гьар са хуьре, буяхардай чилер цава. Самур дере, Къуба, Куьре. Буяхардай чилер цава, Самур дере, Къуба, Куьре, буяхардай чилер цава, Самур дере, Къуба, Куьре. Чи куцарин ирс яз гайи, Яран сувар пак сувар я. Душманрикай ирс хуьз хьайи чи бубайрин ам-гьунар я. Чи сувар я Яран сувар, шад аквадай гьар са хуьре, буяхардай чилер цава. Самур дере, Къуба, Куьре. Буяхардай чилер цава, Самур дере, Къуба, Куьре, буяхардай чилер цава, Самур дере, Къуба, Куьре. Чи къимих я Яран сувар, ам душман я мичӀивилин. Кутазвай чак гушлу лувар, ам бине я лезгивилин. Чи сувар я Яран сувар, шад аквадай гьар са хуьре, буяхардай чилер цава. Самур дере, Къуба, Куьре. Буяхардай чилер цава, Самур дере, Къуба, Куьре, буяхардай чилер цава, Самур дере, Къуба, Куьре. Чи сувар я Яран сувар, шадвал твадай гьар са хуьре, буяхардай чилер цава, Самур дере, Къуба, Куьре, Яран сувар я. Чи суварин лезги рикӀе санал кӀватӀда сад ийида. Кутаз экуь михьи гьиссер, лезги рикӀе шад ийида. Чи сувар я Яран сувар, шадвал твадай гьар са хуьре, буяхардай чилер цава. Самур дере, Къуба, Куьре. Буяхардай чилер цава, Самур дере, Къуба, Куьре, буяхардай чилер цава, Самур дере, Къуба, Куьре, Самур дере, Къуба, Куьре. Спасибо. Спасибо. Мад атанвайди сегьнедиз. Квез виридаз Яран сувар мубаракрай. РикӀин сидкьидай, куь кӀвалера гьамиша суварар, хийир кӀвалахар хьурай, азиз дустар. Чухсагъул. Здравствуйте, дорогие друзья! Мы рады приветствовать вас сегодня на праздновании Яран Сувар в Королёвском концертном зале. Только что с поздравлением, с танцевальным поздравлением для вас выступила школа танцев Дарьи Сагаловой. Да, аплодисменты, пожалуйста. Я от всей души, от своего сердца также поздравляю вас с этим праздником. Хочу пожелать вам и вашей семье мира и благополучия. Кроме того, у нас имеются ещё два официальных поздравления. От председателя Комитета Государственной Думы Российской Федерации по делам национальностей, депутата Государственной Думы, доктора физико-математических наук, профессора, член-корреспондента РАН Гаджимета Керима Сафаралиева. И второе поздравление от президента Федеральной лезгинской национально-культурной автономии Керимова Арифа Пашаевича. Квез и чӀаван хийирар хьурай, играмияр. Куь пӀузарал хъвер аквазди шад я чун. Куь кӀвачерик звер аквазди шад я чун. Хвешивилер хтурай. Квез виридаз, виридан уьмуьрда ихьтин суварар пара хьурай. Къенин чи и суварин тедбирда пара аламатдар са карни кьилиз фида. Изана куьне яб акалай мани Руслан Пирвердиева лагьай, има презентация тир. Сад лагьай сеферда и суварин юкъуз лагьанва. Манидин композитор, чи тӀвар-ван авай композитор, кьведра Дагъустан Республикадин госпремиядин лауреат, Дагъустан Республикадин халкьдин артист, чи каркам композитор Мегьамед Гьуьсейнов вич ина ава. Мегьамед муаллим, хагьишзава гурлу капарив, Играми ватанэгьлияр, квез и сувар чи халкьдин векилар санал кӀватӀзавай рикӀин сидкьидай мубаракзава. Куь гьар садан кӀвале гьуьрмет, садвал хьурай. И далилрилай асул я чи халкьдин къуват, чи халкьдиз гьуьрмет авун. Дорогие соотечественники, поздравляю вас с праздником Яран Сувар, который объединяет наших народов. Желаю вам всего самого доброго, самого наилучшего. Песня, которую только что, хотя сейчас говорят, это композиция, пусть будет так, это композиция, которая прозвучала сейчас в исполнении Руслана Пирвердиева и великолепного танцевального ансамбля Дарьи Сагаловой. Это действительно премьера первой песни, специально написана для этого праздника Яран Сувар. Можно появление таких песен, как, которые сегодня вы услышали, Зи хайи чил в исполнении, замечательном исполнении Селима Аллахъярова, песню Дустунин хъвер, Улыбка друга. Эти песни появились благодаря поэзии, поэзии Мансура Кюреви, поэзии, которая ищет новых тем, новых образов. Ещё раз с праздником вас, дорогие друзья! Играмияр, чи лезги культурада алатай йисуз кьиле фенвай лап кьетӀен вакъиайрикай сад Бакуда акъатнавай Алам лезги культурадин журнал я. И аламатдар юкъуз а журналдин кьилин редактор, тӀвар-ван авай журналист Камран Къурбаналидин вич инава. Адазни суварихъ галкӀанваз гудай савкьват ава. Доброго вам вечера, уважаемые гости и организаторы сегодняшнего мероприятия. Я хочу вас приветствовать из святого города Баку от редакции журнала «Алам» и поздравить вас искренне лезгинским праздником Яран Сувар. Теперь я пару слов скажу на своём родном языке. Квез гьи чӀаван хийирар, чан жуванбур, мукьва-кьилияр, ярар, дустар. Квез виридаз къенин сувар мубаракрай. ЧӀехи гъуцари и сувар юкъуз куь кӀвалера гьамиша бул суфраяр хьурай. Куь кӀвалера гьамиша берекатар хьурай. Яра куь кӀвалариз, куь хизанриз къенивал, милливал, михьивал, чимивал гъурай. Гъуцар чаз куьмек хьурай. Яран сувар чи халкьдин хайи югъ я. Яран сувар чи халкьдин виридалай къени, виридалай милли, виридалай хъсан, виридалай дегь чӀаварин суварикай сад я. Яран сувар чи халкьдин хайи югъ я, адаз гуьре хьи чаз са мифология ава, мифологияда са хъсан са миф ава. Гьана лугьузва хьи, чӀехи гъуцари, гъуцар сувун кӀане, гъуцар сувун кӀане авай накьвадикай чи тан туькӀуьрнава. 1000 касдин. Ахпанизда гьа танда вичин жандикай жан тунва. Ахпанизда чун чаз ва чун вичиз кӀан хьурай лугьуз, жи жанда кӀан тунва. КӀаниди кӀанивал гьадакай я. ГьакӀ хьайила гьа чаз жан ганвай югъ Яран югъ я. Вучиз лагьайтӀа лезги халкьдиз хуьруьн майишатдин календарда сад лагьай вацран тӀвар Яр я, сад лагьай вацран сад лагьай йикъан тӀвар Яран югъ я, йикъан сад лагьай час, экуьнин, нисин, радин, хушун сад лагьай час экуьн Яр я. Сад лагьай варз Яр, сад лагьай югъ Яр, сад лагьай йикъан час Яр. Садни спектрда сад лагьай рангунизни лезгийри Яр лугьузва. ГьакӀ хьайила лезги халкьдин танда жан гьатай югъ Яран югъ я, Яран чӀав я. Яран сувар мубаракрай квез. Гьавиляй чна Яран йиф чӀичӀзавайди я, къе Яран йиф я. Вучиз лагьайтӀа чна гьа яр гуьзетзава, яр уьлуьв хуьзва. Чи гьа девирдилай, дегь чӀаварилай чна христианвални кьабулна, чна мусурманвални кьабулна, чна Яран сувар квадарнач, чна Яран сувар къенин къалди гъана агакьарда, къенлай кьулухъни чна Яран сувар садрани квадардач, чун амаз кьван. Сагърай жи халкь. И гила са кьве гаф жи журналдикай. Вучиз Алам? Алам Кавказ Албанияда, Плутархан картада, Страбонан кхьинра Кавказ Албаниядин Кас гьуьлуьз виридалай мукьвал шегьердин тӀвар тир. Гьавиляй чна чи культурадин журналдиз жи культура хуьн патал Алам тӀвар ганва. Алам жи профессор Гуьлмегьамедован словарда гишир, нехиш лугьузва. Мумкин я, гьа Алам шегьерда хразвай халичайриз гьахьтин са Алам тӀвар алай гиширни хьанва жеди. Гьавиляй чна культура журналдиз Алам тӀвар ганва. И мукьвара чна Алам журналдин къене шаз декабрдиз са конкурс авунва. 12 лагьай йисан, 2012 лагьай йисан, йисан манидар тӀвар алай конкурс. Гьадал чна эцигнава тӀвар Лира. Вучиз лира? Лира вири дуьньядиз грекрин музыкадин алат хьиз чизва. Гьам гьакӀни язва. Анжах грекри гьа музыкадин алат чпелай эвел грекрилай чилел уьмуьрзавай пеласгийривай къачунва. Жи играми профессор Ярали Яралиева кӀелнава Фески дискина лирадин шикил ава, гьада ли слог гузва. Жи бадейри лирлияр лугьузвай тир. Исятда квез за михьи къени жи бадейри лугьузва лирлийрикай са шумуд лугьун. Агъа патай акъатай рагъ, вини патай экӀидай туш, ирид аял хайитӀани, завалай гъил къачудай туш. Кьулан вацӀал кьуларин муьгъ, кьуларикай сад кими я, хуьре авай иер баха, вун зи рикӀиз вуч чими я. Хамушивна вацӀа тамир, вацӀавай яд къайид я, на ви дердер заз ахъаймир, зун валайни кайид я. И лирлияр жи бадейри лирадал лагьанва белкини. Гьа бигерда чна жи премиядин тӀварни Лира эцигнава. И гила за гьи жи чна пуд чкадиз, пуд номинацияда премия авунва: лезги халкьдин манияр, лезги эстрададин манияр ва и гила цӀийиз акъатнавай, исятда мода гьатнавай лезги реп. И гила чна сад лагьай номинация лезги эстрададин манияр премия гун патакай гаф гузва жи агъсакъалдиз, жи каркам композитор, чан алай корифей Мегьамед муаллимдиз. Буюр, Мегьамед муаллим. Я с большим удовольствием вручаю эту премию прекрасного разножанрового журнала «Алам» в номинации «Лучший исполнитель эстрадных песен» Руслану Пирвердиеву. Руслан Пирвердиев — это певец, который имеет свои интерпретации каждой новой песни. Я от души поздравляю Руслана Пирвердиева с этой премией. Дорогие друзья, дорогие родные и близкие, чан зи халкь. Я здесь, я знаю, гости в зале, я знаю, программа большая, я прошу прощения организаторов. Спасибо вам огромное. Да, не очень хороший, но я певец, я служу своему народу, как могу. Но если оценили меня достойные люди, как вы, как Магомед Гусейнов, как Асеф Мигьман, Эльза Ибрагимова, многие другие можно перечислить. Спасибо вам огромное за ваш труд. И большая честь для меня исполнить ваши песни, особенно «Яран сувар», который сегодня специально приготовлен для вас. Спасибо. Я ухожу ненадолго, по секрету я вам скажу. Спасибо. Специально в честь нашего праздника, чтобы поздравить лезгин города Москвы и солнечного Дагестана, приехал Государственный академический заслуженный ансамбль танца Дагестана «Лезгинка». Встречайте! Ещё раз ваши аплодисменты. Ансамбль «Лезгинка». Яран сувар в Москве отмечают уже давно. К нам всегда приезжает очень много гостей, желающих выступить на празднике. И сегодняшний вечер исключением не стал. Из Республики Азербайджан со своим поздравительным номером для вас выступает народный ансамбль «Сувар». Встречайте! Яран суварар мубаракрай куьн! кьилин, чи кӀвалерин кьулухъ гала. Алейксалам, чан багьадин, чи кӀвалерин кьулухъ гала. Ух, чан аман, дердин дарман аман, бес мус жеда вун чаз мугьман. Ух, чан аман, дердин дарман аман, бес мус жеда вун чаз мугьман. Я бахтавар лезги суна, гъваш сумалур чайин чина. Я бахтавар лезги суна, гъваш сумалур чайин чина. Дердер, гъамар пара ятӀа, вегь арадан пайин чина. Дердер, гъамар пара ятӀа, вегь арадан пайин чина. Ух, чан аман, дердин дарман аман, бес мус жеда вун чаз мугьман. Ух, чан аман, дердин дарман аман, бес мус жеда вун чаз мугьман. КӀанда, кӀанда, бала, заз вун кӀанда, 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 бала, заз вун кӀанда. ГатӀун цӀикӀиз, бала, къайи яд хьиз, гатӀун цӀикӀиз, бала, къайи яд хьиз. Чанда, чанда, бала, ви ашкъабаз, бала, жени мас таз, бала, чан рикӀиз. Чанда, чанда, бала, ви ашкъабаз, бала, жени мас таз, бала, чан рикӀиз. КӀанда, кӀанда, бала, дердерилай, кӀанда, кӀанда, бала, дердерилай. Лугьуда гаф, бала, алакьир кьван. Лугьуда гаф, бала, алакьир кьван. Гъамда, гъамда, бала, хиялриз, бала, гъилер вади, бала, агакьир кьван. Гъамда, гъамда, бала, хиялриз, бала, гъилер вади, бала, агакьир кьван. Ванда, ванда, бала, ви гафари, ванда, ванда, бала, ви гафари. РикӀиз чими, бала, мани я хьиз, рикӀиз чими, бала, мани я хьиз. КӀанда, кӀанда, бала, лугьуз, лугьуз, бала, агатдава, бала, кӀани я хьиз. КӀанда, кӀанда, бала, лугьуз, лугьуз, бала, агатдава, бала, кӀани я хьиз. КӀанда, кӀанда, бала, лугьуз, лугьуз, бала, агатдава, бала, кӀани я хьиз. КӀанда, кӀанда, бала, лугьуз, лугьуз, бала, агатдава, бала, кӀани я хьиз. Ты, который взяла здесь микрофон, где? Который? Этот? Ты кому отдала? Вот этот. Точно он? Там было оставлено. Что не скажешь, а зима в Москве задержалась. Согласны со мной? Она всё никак, весна, не может вступить в своё законное правление и согреть москвичей. Я надеюсь, что следующая исполнительница поможет нам позвать весну, и её ласточка принесёт весну в Москву на своих крыльях. Встречайте, пожалуйста, Алия и её Чубарук. Добрый вечер. Спасибо большое. С праздником. Всего самого наилучшего вам. Счастья, здоровья, любви, успехов. Спасибо большое. Спасибо огромное. Спасибо, дорогая. Спасибо. Ваши аплодисменты Алие. Спасибо. Суварар мубарак. А сейчас на эту сцену выйдет молодой талантливый исполнитель, который очень давно полюбился московской публике. Встречайте, Арзуман. Яран суварар мубаракрай. Всех поздравляю с этим замечательным праздником. Всем желаю счастья, здоровья и благополучия. Спасибо. Чуварик хьиз лув куз фена, килигнач вун заз наз гана, амма захъ мад йифин къарай, квахьна яр зи йифена хва. Чуварик хьиз лув куз фена, килигнач вун заз наз гана, амма захъ мад йифин къарай, квахьна яр зи йифена хва. Ша, ша, зи патав зи кӀани яр, ваз лугьуда къе замани яр. Ша, ша, зи патав зи кӀани яр, рикӀе аваз чими гафар. Ша, ша, зи патав зи кӀани яр, ваз лугьуда къе замани яр. Ша, ша, зи патав зи кӀани яр, рикӀе аваз чими гафар. Анжах иер гатфарин суьр, бес вучиз лагь кузва зи рикӀ, ялав хьиз гьатна зи чанда, зи лезги руш, заз вун кӀанда. Анжах иер гатфарин суьр, бес вучиз лагь кузва зи рикӀ, ялав хьиз гьатна зи чанда, зи лезги руш, заз вун кӀанда. Ша, ша, зи патав зи кӀани яр, ваз лугьуда къе замани яр. Ша, ша, зи патав зи кӀани яр, рикӀе аваз чими гафар. Ша, ша, зи патав зи кӀани яр, ваз лугьуда къе замани яр. Ша, ша, зи патав зи кӀани яр, рикӀе аваз чими гафар. Ша, ша, зи патав зи кӀани яр, ваз лугьуда къе замани яр. Ша, ша, зи патав зи кӀани яр, рикӀе аваз чими гафар. Ша, ша, зи патав зи кӀани яр, ваз лугьуда къе замани яр. Ша, ша, зи патав зи кӀани яр, рикӀе аваз чими гафар. Спасибо. выступление следующей исполнительницы ждут многие в зале. Когда организаторы продавали билеты на концерт, очень многие спрашивали: «А она будет?» Так вот, мы вам отвечаем: будет. Встречайте, пожалуйста, народная артистка Республики Дагестан Роза Максумова. Эвун заз акуна, чаквадач пакай, кӀан я рикӀел хкидай секин са чка. Амма рикӀи чара яз лув гузва цава, суракь ийиз яргъара тунвай гуьзелдин. Суракь ийиз яргъара тунвай гуьзелдин. Тик кӀвалахдин хилериз ганва ви бухар. Майдан гумра цуькверив гвавав хьиз дамар. Амма вилер сефилдиз килигиз патав, суварра вун такурла физва гьуьлелди. Дагъара вун такурла физва гьуьлелди. Сара куь вири, квез виридаз суварар мубарак хьуй, куь рикӀер гьамиша шад хьуй. Къени вун заз акунач вилик ви шикил, къекъвезава фикирдай ви гьес тежез гъил. Вун жагъуриз паказа кьурурда гьуьл, яд ачухиз тупӀарай къачуз мекелди. Яд ачухиз тупӀарай къачуз мекелди. Тик кӀвалахдин хилериз ганва ви бухар. Майдан гумра цуькверив гвавав хьиз дамар. Амма вилер сефилдиз килигиз патав, дагълара вун такурла физва гьуьлелди. Дагълара вун такурла физва гьуьлелди. Пака вун такунмад хатая рикӀиз, исятда зун экъечӀда яргъалди рекьиз. КӀанивилин хурукай вун катда иниз, ам гумай кьван жедачни вун и чилелай. Ам гумай кьван жедачни вун и чилелай. Тик кӀвалахдин хилериз ганва ви бухар. Майдан гумра цуькверив гвавав хьиз дамар. Амма вилер сефилдиз килигиз патав, дагълара вун такурла физва гьуьлелди. Амма вилер сефилдиз килигиз патав, дагълара вун такурла физва гьуьлелди. Дагълара вун такурла физва гьуьлелди. Чухсагъул, пара кьадар сагъ хьуй. Спасибо большое. Мне удобнее, чтобы эти цветы лежали там, потому что я хочу, чтобы вы слушали и воспринимали только песню. Спасибо. Ещё одна песня, которая называется «Моя Родина», «Зи ватан». цуьвер къугъваз, ви цаварал лекьер къугъваз, хуьрерал мел-мехъер къугъваз, шад я зи ватан. Ви дагъларал живер къугъваз, ви цаварал лекьер къугъваз, хуьрерал мел-мехъер къугъваз, шад я зи ватан. Лайлайдиз сес зуьрнедин ван, лезги рикӀиз кӀанда гьикьван, гьар са касдиз макан жуван, дад я зи ватан. Лайлайдиз сес зуьрнедин ван, лезги рикӀиз кӀанда гьикьван, гьар са касдиз макан жуван, дад я зи ватан. Гьар са касдиз макан жуван, дад я зи ватан. Ви дагъларал живер къугъваз, ви цаварал лекьер къугъваз, хуьрерал мел-мехъер къугъваз, шад я зи ватан. Ви дагъларал живер къугъваз, ви цаварал лекьер къугъваз, хуьрерал мел-мехъер къугъваз, шад я зи ватан. Лайлайдиз сес зуьрнедин ван, лезги рикӀиз кӀанда гьикьван, гьар са касдиз макан жуван, дад я зи ватан. Лайлайдиз сес зуьрнедин ван, лезги рикӀиз кӀанда гьикьван, гьар са касдиз макан жуван, дад я зи ватан. Гьар са касдиз макан жуван, дад я зи ватан. Кьегьалрин барка галай, далудихъ са гъаркъа галай, мерчарвилин руха галай, зи лезги ватан. Кьегьалрин барка галай, далудихъ са гъаркъа галай, мерчарвилин руха галай, зи лезги ватан. Лайлайдиз сес зуьрнедин ван, лезги рикӀиз кӀанда гьикьван, гьар са касдиз макан жуван, дад я зи ватан. Лайлайдиз сес зуьрнедин ван, лезги рикӀиз кӀанда гьикьван, гьар са касдиз макан жуван, дад я зи ватан. Гьар са касдиз макан жуван, дад я зи ватан. Лайлайдиз сес зуьрнедин ван, лезги рикӀиз кӀанда гьикьван, гьар са касдиз макан жуван, дад я зи ватан. Лайлайдиз сес зуьрнедин ван, лезги рикӀиз кӀанда гьикьван, гьар са касдиз макан жуван, дад я зи ватан. Гьар са касдиз макан жуван, дад я зи ватан. Гьей! Спасибо. Спасибо большое. Если вы позволите, я сейчас с большим удовольствием и с огромным желанием спела бы вас песню без музыкального сопровождения, как это я люблю делать, акапельно. Спасибо. Пагь айиф авяде тир гьикьван гуьзел, чун вацӀуз килигиз акъвазнай муькъвел. Явашдиз эцигнай на гъил зи къуьнел, дегишдирвин гьалар варзалай йифиз. За вучин, за гьикӀин, рикӀ туш зи гьич секин, уьмуьр вун галачиз кӀандач заз азиз. За вучин, за гьикӀин, рикӀ туш зи гьич секин, уьмуьр вун галачиз кӀандач заз азиз. Багълара явашдиз акъатай шагьвар, галукьиз юзазвай вин чӀулав чӀарар. РикӀиз кӀанз мецел зи къведачир гафар, дегиш тир зи гьалар варзалай йифиз. За вучин, за гьикӀин, рикӀ туш зи гьич секин, уьмуьр куьн галачиз кӀандач, азизбур. За вучин, за гьикӀин, рикӀ туш зи гьич секин, уьмуьр куьн галачиз, валлагь, кӀандач, азизбур. А сейчас на эту сцену выйдет не менее талантливая исполнительница. Песню, с которой она выступает, она посвятила своему любимому мужу. Встречайте, Камила Мамедова. Спасибо большое. С праздником, всего вам самого наилучшего. Сагърай, лезгияр! Ещё раз аплодисменты Камиле. Задала жар, правда? Надо поддерживать. В продолжении нашего вечера выступает солист группы «Сувар» Джавахир Абдулова. Чан дидедин, вун масакӀа гуна за зи гъилера. Чан дидедин, гъам авай хьи ви вилера. Пел ачуха, чукӀурна фикиррин циф, лув ахъая чан чи кӀвалин бахтавар лиф. Сабурлу хьухь, алатдайди я гьар мичӀи йиф. Виляй накъвар авахьдайди я чан дидедин, дердер вири алахьдайди я чан дидедин. Дуьнья я им, гьар жуьредин крар авай. Дуьнья я им, ял тежедай парар авай. Дуьнья я им, нагагь къвадай харар ава. Дуьнья я им, нагагь къвадай харар ава. Дарвилериз эхиз чира чан дидедин, жуван рикӀиз рехъиз чира чан дидедин. Дарвилериз эхиз чира чан дидедин, жуван рикӀиз рехъиз чира чан дидедин. Чан дидедин, чан чи кӀвалин бахтавар лиф. Чан дидедин, алатдайди я гьар мичӀи йиф. Чан дидедин, виляй накъвар авахьдайди я. Чан дидедин, дердер вири алахьдайди я. Чан дидедин, чан дидедин, чан дидедин. Дуьнья я им, хъсанни пис къвал-къвал авай. Уьмуьр я им, дустни душман цал-цал авай. Жуван гъилив туьхуьрайтӀа цӀай къул авай. Жуван гъилив туьхуьрайтӀа цӀай къул авай. Ам пикӀуьрун регьят жедач чан дидедин. Къакъатайла, ахкат жедач чан дидедин. Ам пикӀуьрун регьят жедач чан дидедин. Къакъатайла, ахкат жедач чан дидедин. Чан дидедин, чан чи кӀвалин бахтавар лиф. Чан дидедин, алатдайди я гьар мичӀи йиф. Чан дидедин, виляй накъвар авахьдайди я. Чан дидедин, дердер вири алахьдайди я. Чан дидедин, чан дидедин, чан дидедин. Уьмуьр я им, гьалзавайдаз гзаф четин. Куьн, аялар, гъвечӀи чӀавуз дал я метӀин. ЧӀехи хьайила, рикӀи дердер ийиз фитӀин, акваз-акваз рехи жеда чан дидедин. Икьван крар эхиз жедани чан дидедин? Сабурлу хьухь, сабурлу хьухь чан дидедин. Сабурлу хьухь чан дидедин. Джавахир Абдулова. А сейчас на этой сцене для вас снова выступает ансамбль «Лезгинка». Играмибур, гьич шаксуз, къенин гьа мярекат чими, и къийи Москвада Къенин и мярекат чимиз элкъвен паталди тек ина манияр лугьузвай, кьуьлерзавайбурун активвал тӀимил я. Аквар гьаларай, машаллагь, Аллагьди хуьрай, жегьил гадаярни акъатзава, вири актив я, ва чун чӀалахъ я хьи, гьи темпда чи къени гьанин давам хъжеда. Нубатдин чи мугьман, иер манийрин исполнитель, тек лезги музыкада ваъ, гьакӀни вич яшамиш жезвай Азербайжанда Азербайжан халкь манийрин магьир исполнитель хьиз чир хьанвай, яргъи чӀавариз Азербайжандин девлетдин халкь манийрин ансамблдин солистка хьанвай Магьире Ширинова. Играмияр, къегьнера «Алам» журналдин чӀехи редактор Камран стхади инал алан авуна хьи, и журналдин инициатива яз 2012 лагьай йисуз, алатай йисуз, лезги культурада сад лагьай сефер яз йисан манидар хкягънава. И манидарар пуд номинацияда хьанва. Эстрада номинацияда къегьнер квез акурвал Руслан Пирвердиева къачунва сад лагьай чка. Халкь манийрин лап хъсан исполнитель номинацияда Магьире Шириновади къачунва премия. Чна инал чи тӀвар-ван авай алим Магомедэминов Мадруддин Шамсудинович дяветзава. Москвада авай Московский лезгийрин организациядин председатель, Ломоносован тӀварунихъ галай Москва девлет университетдин завкафедра Мадруддин муаллим. Гьуьрметлу вахар, стхаяр, дустар, и чӀаван хийирар квез, квез Яран сувар мубарак хьурай. Уважаемые дамы, господа, друзья, добрый вечер. Я поздравляю вас с таким замечательным праздником Яран сувар. Гила за чи Маира Ширинова мубарак ийида. Я сейчас хочу поздравить нашу Маиру Ширинову. Я удивлён тем, что мы сегодня с ней встретились. Я слышал очень много. И вот она здесь. Спасибо вам большое, что вы приехали к нам. Спасибо. Я вручаю вам. Ещё раз и вам спасибо, что вы сегодня здесь. Чан сагъ хьурай виридан. Мадни квез виридаз суварар мубаракрай. Са шакни авачиз, и ярар юкъуз, Яран сувар юкъуз вири сад рикӀел хквезва. Нефес-нефесдив, гъил-гъилив агакь тавурбуру гьич тахьайтӀа яргъарилай баркайир ийизва. Хайи чкаяр, хайи адетар, мукьвабур, кьилибур рикӀел хквезва. Yəqin ki, вирида вилерикай куьрехзава зана хайи хуьр, аял чӀав, дегь чӀаварин адетар, экъуьнар, суварар мубаракунар. Гьикьван чӀавуз я акунач заз хайи хуьр. Хайи хуьруьн чар-булахар гьикӀ ятӀа? Чар-булахрал ихтилатиз хъуьрезвай чи рушарин наз-дамахар гьикӀ ятӀа? Гьикьван чӀавуз я акунач заз хайи вацӀ, секинвилив авахьзавай гуьлгери. Шалбуз дагъдин къаншарда авай цавара лезгинкадал кьуьлзаватӀа лекьери. Гьикьван чӀавуз я акунач заз дере, там, къацу багълар гуьлуьшандиз ухшар я. Дередин кӀана жергеда авай чинарар мехъерик физ гьазур хьанвай рушар я. Дагъларин къужахда, дерейрин гене са къайи булахдик къарих хьанва зун. Са лезги мехъерик, са дагъдин хуьре, са иерда акунихъ дарих хьанва зун. Прежде чем я объявлю следующую исполнительницу, небольшая просьба от организаторов. Во-первых, пожалуйста, не срывайте с вашей руки входной контроль. Это было придумано для того, чтобы желающие, которые по тем или иным причинам выйдут из помещения, потом могли войти без билетов. И для желающих потанцевать в имеющемся проходе, где свободное место, пожалуйста. А в продолжении нашего вечера для вас выступает уже полюбившаяся всем Алия. Э, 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 аса! Э? Гуьзелвилин тариф авай дагъани дереяр, иллаки заз куьн хуш я, дигай береяр. Чешмерикай самгахьтин къуш-къушар рахада, лепе гузвай векьин юкьва, гугахъ. Ацу махкурна лугьу, атайнава ви чилерал, уя къашар кукӀунава, амади ухшар. Ракъин зарга укнамаз, акъвазда вуна къвериз, амайвана цатна яд, гада звериз. Цуьквер ава гьар жуьре рангун, гьар са цуьк са атир я таъсир. Гьар жуьредин сирер ава, вун тежедай килигна, хайи дагълар гуьлуьшан я вун. Жагунавай свас хьтин, мадни хьурай бул бегьер, диде ватан зи макан я вун. Жагунавай свас хьтин, мадни хьурай бул бегьер, диде ватан зи макан я вун. Элкъведа чи дагъларал десте-десте къушар, дамахди рахаз хъуьрез, гьейранардай ксар. Ракъин зарга укнамаз, акъвазда вуна къвериз, амайвана цатна яд, гада звериз. Цуьквер ава гьар жуьре рангун, гьар са цуьк са атир я таъсир. Гьар жуьредин сирер ава, вун тежедай килигна, хайи дагълар гуьлуьшан я вун. Жагунавай свас хьтин, мадни хьурай бул бегьер, диде ватан зи макан я вун. Жагунавай свас хьтин, мадни хьурай бул бегьер, диде ватан зи макан я вун. Гьей! Цуьквер ава гьар жуьре рангун, гьар са цуьк са атир я таъсир. Гьар жуьредин сирер ава, вун тежедай килигна, хайи дагълар гуьлуьшан я вун. Жагунавай свас хьтин, мадни хьурай бул бегьер, диде ватан зи макан я вун. Жагунавай свас хьтин, мадни хьурай бул бегьер, диде ватан зи макан я вун. Спасибо большое. Спасибо. А своим выступлением нас снова порадует ансамбль танца Дагестана «Лезгинка». Аж кровь закипает и бурлит в жилах просто. Ансамбль «Лезгинка». Нечего сказать, задали ритм ребята. И в продолжении, чтобы поддержать этот ритм, для вас выступает солистка группы «Сувар» Джамиля Залова. Са бахтавар чил ава, адахъ шумуд эл ава, тарихда гел ава, рагъ я ам чи варз я ам. Са бахтавар чил ава, адахъ шумуд эл ава, тарихда гел ава, рагъ я ам чи варз я ам. КӀуф цаварив акалдай даллар авай, кӀуф вилерив тиканвай малар авай. КӀуф цаварив акалдай даллар авай, кӀуф вилерив тиканвай малар авай, кьил вине хуьз алатдай халкьар авай, дустар вичив агуддай яргъар авай, кьил вине хуьз алатдай халкьар авай, дустар вичив агуддай яргъар авай. Торбани Кавказ я ам, бахтар хьанвай чаз я ам, рикӀин къене таз я ам, чаз кӀани Кавказ я ам. Торбани Кавказ я ам, бахтар хьанвай чаз я ам, рикӀин къене таз я ам, чаз кӀани Кавказ я ам. Ам чи мулк я, чи ватан, и ашкъ рикӀин къене тан, дуьньядиз чкӀанва ван, чи дине Кавказ я ам. Ам чи мулк я, чи ватан, и ашкъ рикӀин къене тан, дуьньядиз чкӀанва ван, чи дине Кавказ я ам. КӀуф цаварив акалдай даллар авай, кӀуф вилерив тиканвай малар авай. КӀуф цаварив акалдай даллар авай, кӀуф вилерив тиканвай малар авай, кьил вине хуьз алатдай халкьар авай, дустар вичив агуддай яргъар авай, кьил вине хуьз алатдай халкьар авай, дустар вичив агуддай яргъар авай. Торбани Кавказ я ам, бахтар хьанвай чаз я ам, рикӀин къене таз я ам, чаз кӀани Кавказ я ам. Торбани Кавказ я ам, бахтар хьанвай чаз я ам, рикӀин къене таз я ам, чаз кӀани Кавказ я ам. Ина вири руьгь кьакьан, чагъидач сад ам такӀан, чи несилриз пакагьан эменни яз таз я ам. Ина вири руьгь кьакьан, чагъидач сад ам такӀан, чи несилриз пакагьан эменни яз таз я ам. КӀуф цаварив акалдай даллар авай, кӀуф вилерив тиканвай малар авай. Кьил вине хуьз алатдай халкьар авай, дустар вичив агуддай яргъар авай. Кьил вине хуьз алатдай халкьар авай, дустар вичив агуддай яргъар авай. Торбани Кавказ я ам, бахтар хьанвай чаз я ам, рикӀин къене таз я ам, чаз кӀани Кавказ я ам. Торбани Кавказ я ам, бахтар хьанвай чаз я ам, рикӀин къене таз я ам, чаз кӀани Кавказ я ам. Аплодисменты. Дорогие друзья, в прошлом году на праздновании концерта «Яран сувар» мы открыли для себя нового молодого и талантливого исполнителя. За прошедший год интерес к нему не угас. Скорее наоборот. Он полюбился многим молодым и талантливым другим исполнителям. Сейчас на эту сцену я хочу пригласить исполнителя лезгинского рэпа Эльтудо. Багъишламиша, рикӀел атанамад вун, буш стаканар вилик, сигаретди гум. Ви тӀвар къведамаз дегиш жеда мимика, чек теназ хъуьне жеда лирика. Вилерда физва, чизвач заз и трек. Я Самур, я Рамирес, тахьайтӀа группа Крек. Амада вани, дар къвезва заз шегьер. Авайда дуьньяда пулунив къачузвачир шейэр. Ашкъи, вад гьарф виш дерт я. Къугъунда авайбуруз чизвачни вуч шерт я. Айиб авач, гуьзлемишда за вун аял хьиз. Марфадикай хкатнавай са стӀал хьиз. КӀаниди къугъуна захъ галаз ашкъидин къугъун. Ам тапар чилелди зун чарасуз Межнун. Къугъунди эвелдай эхирда кьван заз чир гьана, са югъ на зун тек туна хъфизва чаз за ваз им лугьун. Гьар йиф ша хвариз ава ваз лугьудай гафар. Элкъуьгъ зи уьмуьрдиз, таб хьайитӀани заз вун кӀанзава лагь. Гьар йиф ша хвариз ава ваз лугьудай гафар. Элкъуьгъ зи уьмуьрдиз, таб хьайитӀани заз вун кӀанзава лагь. Ахъайзава телефон, къвезва пара зенгер, кхьизва вирида заз валай къир. Социал сетра кхьизвай статусар, кӀелзава вирида валай къир. Хквезман рикӀел бахшнай ктаб Али ва Нино, хквезман рикӀел сятралди пианино, хквезман рикӀел Баку кинотеатр, хквезман рикӀел виридалай хуш октябрь. Ваз кӀевзава цавар цифери, шиирар кхьиз гузва шаирди фисери. Акуначир дуьньяда са зи кьван иер вилер, килиг тунмаз заз ви вилери. Элкъуьгъ уьмуьрдиз чаз за цӀийи нефес, акъуда зун ашкъидин къефесдай. Им ваз Эльшадан рикӀин гафар, бахшзава ваз 40 цӀар. Гьар йиф ша хвариз ава ваз лугьудай гафар. Элкъуьгъ зи уьмуьрдиз, таб хьайитӀани заз вун кӀанзава лагь. Гьар йиф ша хвариз ава ваз лугьудай гафар. Элкъуьгъ зи уьмуьрдиз, таб хьайитӀани заз вун кӀанзава лагь. Айсел Туда, Мэри, Самоклея, Баку. Баку. Yeah. Адет яз вири са агьенре са цӀийивал четин кьабул жезвайди я, махсус яз музыкада. Инал са шей къейд ийин герек я хьи, Эльтуда лезги музыкада цӀийивал ятӀани, амма гьа еринди кьабулна. Махсус яз жегьилри кьабулна ама. Им идан агалкьун я. За квевай тӀалабзава мад са аплодисментар Эльтудадиз, жегьил манидарди цӀийивилиз гуьре, лезги музыкадиз гъанвай цӀийивилиз гуьре. Играмияр, къенери къейд авурвал, Алам журналди объявитнавай манидаррин конкурсда хъсан репчи приз номинацияда Эльтудади кьунва сад лагьай чка. И приз адаз гун паталди чна инал эверзава Совет Федерациядин член, Лезгинский автономиядин Совет Федерациядин член, Российский экономический академиядин Плеханов тӀвар алай институтдин завкафедра Асалиев Асали Магомедали Магомедовича. За квез са гаф лугьун, къегьнейра квекай чаз малумат гудайла лагьана хьи, куьн и жегьил манийрал, жегьил чӀаварилай рикӀ алай са кас хьанди я. Ва квез и приз гун ягъин хьи, пара рикӀяй жеда. Гьуьрметлу лезги халкь, квез къенин Яран сувар мубаракрай. Я обещаю, в следующий раз приготовлюсь. Ну, цветы вы, наверное. Молодец. Что-нибудь ещё придумай. Это тебе или? По просьбе. Суварар мубаракрай. Сагърай лезгияр! Я вам уже говорила, что на нашем концерте присутствуют гости из разных регионов, скажем так. И со своим следующим поздравительным выступлением гость из Бразилии. Да. Кроме того, он является солистом молодых оперных певцов Мариинского театра, Академии молодых оперных певцов Мариинского театра. Встречайте, Сезар Камарго Шнайдер. Lunato, quan ch'i so ri canti che risonano, desideri che attraverso i secoli passai tanto in cielo per raggiungerti. Porto per poeti che non scrivono e che il loro seno spesso perdono. Tu accogli i sospiri di chi spasima e regali un sogno ad ogni anima. Luna che mi guardi adesso, ascoltami. Only you can heal my soul. Luna, tu che conosci il tempo dell'eternità, e cimitero stretto della verità, fa più luce dentro questo cuore mio, questo cuore d'uomo che non sai, non sa. E l'amore poi nasconde il dolore come un fuoco ti può bruciare l'anima. Luna, tu rischiari il cielo e la sua immensità, che ci mostri solo una metà che vuoi, come poi facciamo quasi sempre noi, angeli di creta che non volano, anime di carta che si incendiano, cuore come i fogli che poi cadono, sogni fatti d'aria che svaniscono, figli della terra, i figli tuoi che sai. E l'amore poi nasconde il dolore come un fuoco Спасибо, дорогие друзья, спасибо, спасибо. Сезарка Марго Шнайдер. А наш концерт продолжает ансамбль «Лезгинка». Ну что, я снова приветствую вас в нашем зале. А наш праздник продолжает ансамбль «Лезгинка». Ансамбль «Лезгинка». Завтра утром у ребят будут болеть не только ноги, но и руки. Как я вам и обещала в начале нашего концерта, к нам приехало сегодня много гостей. Гости, которые выйдут сейчас на эту сцену, приехали из Лезгинского государственного музыкально-драматического театра из города Дербента. Они покажут нам отрывок из спектакля «Яран диде». Заслуженная артистка Республики Дагестан Зарифа Кухмазова и Казбек Думаев. Ваши аплодисменты. Чан руш. Мад вучиз атанва? Багъишламиша, тӀалабиз. Зун нагьахъ тушир. За куь кефини хана. Багъишламиша. Багъишламиша, чан хала. Келледа кьван ви. Заз куьне зи тахсирдилай гъил къачуна кӀанзава. Эгер квез кӀан ятӀа, зун киш юкъуз атана квез кӀамай кьван манияр яда. Анжах багъишламиша. Гьа? Эгь, мад вучда кьван? Зун мергьеметлуди я. Киш йикъан няни ша, анжах жува жув дуьздаказ твах. А, куь секин хьухь, куь секин хьухь, зун текдиз къведач. Валлагь, вуч чӀур хьанвачни жегьилар. Вуна са касдиз, мугьмандиз эверайла, ибур са шампанскийни гъилеваз къведай чкадал, ибур са кӀеред мад къвезва гъилерни икӀваз ичӀиз. А шампанский за гъида. Амма за гъизвайди и са кас я. Са кас? А вуж я? А? Гьа! Я, вуч хабар я? Вуж я ам? Ам дишегьли ма. Дишегьли? Дишегьли лугьуз, зи подруга я. Подруга? Подруга лугьуз, зи паб я. Вуч? Паб. Вуна закай ягьанатар ийизвани? Ягьанат туш, якъин я. Якъин? Эгер вун эвленмиш хьанватӀа, лап дуьз карна. Мубаракрай. Сара. Ам вуж я? Балерина яни, я тахьайтӀа ахварда? Ваъ, реквизиторша я. Ваъ, акъваз, акъваз. Абуруз акьван гзаф пул къвезвай туш, гьина авачтӀани бухгалтер я. Гьа? Амма исятда квез чир жеда. Зун исятда ЗАГС-да хтайди. Ингье чи паспортар. Паспорт. Килига. Къала кван. Вири дуьз я. Печатарни ала, гьа? Акъваз, акъваз. Акъваз, им вуж я? Килигин кван ви сусаз? Хъсандиз килиг. Вач! Зи руш! Аман! Аман! ГьикӀ хьана, мамочка, ваз пис хьанани? Зи руш! Вазни жагъан вахт. Аман! Наш. Вуч це? Яд! Акъваз, мамочка. Гьихьтин яд гуда? Къайи яд гудани, чими яд гудани? ТахьайтӀа са кӀус ширинарни гудани? Са кофе кьан чна. Ширин ядни, кофеярни. Зун дивандал тах. Гьинал тах? Дивандал. А, тухуда, мамочка. Угьая, мамочка, угьая. Гьа, регьят хьанани? Я Аллагь, вун виш йисуз угьдикай гьич хкат тавурай. Куьнни галаз, мамочка, куьнни галаз. Аман, аман зи рикӀ, аман зи рикӀ. Милициядиз, милициядиз! Акъваз, милиция. Милициядиз эвера. Милиция. Акъваз милициядиз. Акъваз. Милициядиз, тахьайтӀа скорыйдиз. Милициядиз лагьана, Камал. А, яз, яз, яз. Аман зи рикӀ. Акъваз. Заз милицайри рикӀ сагъар лагьана ван хьайи туш хьи, за скорыйдиз эверда. Акъвазна. Низ эвердатӀа заз лап хъсан чизва. Квахь зи кӀваляй. Квахьда, мамочка, гьуьжет тач. Акъваз! Акъвазна. Вун гьиниз, гьа? Зун кӀвализ. Я? Эхь. Зи руш гьинва? Гьа? Гьинва зи руш? Ви руш? Ви руш, мамочка. Ви руш зи кӀвале ава. Ви кӀвале? Ваз чими тир саламар ракъурзава. И вичин патахъай секин хьухь лугьузва. Адаз вуч лугьуда? Адаз лагь хьи, адаз лагь хьи, вич бахтсуз хьурай. ГьикӀ я, вуч бахтсуз хьурай? А, лугьуда, мамочка, баш уьсте. Вуч бахтсуз хьурай. Акъваз! Мад вуч хьанва? Вун гьиниз? Зун кӀвализ, геж хьанва, мамочка. Ихьтин вахтунда хъсан инсанар ксанвайди. Бес вун гьина ксузва? Зун зи мисик, зун гьина ксуда? Я? А зи руш гьина ксуда? Ви руш? Эда гьам хабар кьадай гаф яни? Гьам гьа зи къвалал, гьина ксуда? Сара, сара, мамочка. Им лап гуж бала хьана хьи. Акъваз, акъваз, исятда вахкудай заз атӀа, акъваз, акъваз. Вучна вахкузвайди? Акъваз, вучин? Эгер вуж жеди ви пакетар, баллонар гваз, зун адаз хъфена кӀанзавайди. Вахкудач. Акъваз, вуч вахку? Гьа? Лап хъсан. Акъваз, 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 секин хьухь, секин хьухь, секин хьухь. АкӀ яз, зи руш ви кӀвале ксурай? Гьа. А вун зи кӀвале? Гьа, ксуда, ксуда. Гьуьжет тач, мамочка, ксуда. Алад лагьана за ваз. Амма эгер зам къе исятда хъанатӀа, пака Зарема зи руш ваъ, я гьадан свас жеда, паб жеда. Амма вуч ятӀани секин хьанвай вахтунди я. КӀвалахда вуч аватӀа килигин кван. Гьа, киснава кьван. Ван сес немач. На вуч писпӀияр язва? Амма ам къени зи паб я. Гудбай, мамочка. Я? А давай, ламу. Чухсагъул квез. Большое спасибо. Всех с праздником. Побольше вам тепла и радостных дней. Хъша, давай, хъша. Это мой телефон, мой телефон. Играмибур, гила куьне яб акалдай манидиз къариба са тарих ава. Квез ягъин виридаз чизва хьи, чи чӀалан алимрикай лап сифте алимвал авурбурукай садни Гьажибег Гьажибегов я. 1937 лагьай йисуз ам Сибирдиз суьргуьн авуна, высылка авуна. Им тӀимил хьиз, адан жегьил свас Зулейха Султановани ада гуьгъуьнаваз Казахстандиз высылка авуна. Зулейха Султанова Сталин кьирдилай кьулухъ берпа хьана, оправдание къачуна, хтана Бакудиз. Анжах и халис лезги дишегьлидиз, гьикӀ лугьур кьван тир, къецепатар гьикьван иер ятӀани, вичин ватандин ностальгияди ам мажбурна элкъвена хтана вичин хайи чкайриз, хайи хуьруьз, хайи макандиз, Дагъустандиз. И манини гафарни яранмиш хьанва гьа йисара. А дишегьлидин ностальгия, хуьр, кӀвал, хайи чкаяр акурла яранмиш хьанвай фикирар. Гьа икӀ, Магьира Шириновади лугьузва Дагъустан мани, манидин автор, туькӀуьрнавайди вич Магьира ханум я. Пара кьван сагърай. Квез виридаз суварар мубаракрай. А следующей для вас выступает солистка группы «Сувар» Эльвина Гейдарова. Играмибур, халис сувар халис халкьдин сувар ятӀа, тӀварни гьа халкьдин мецел жезва, гьа чӀалал жезва. Къе чна вири тарихда субутна, исбатна хьи, чи суварин тӀвар чи тӀвар я, лезги тӀвар я, Яран сувар я. Идал чна мадни исбатна хьи, чаз тӀугулар авай са миллет я, са халкь я чун. Чаз жуван адетар авай, чаз жуван тӀул авай са миллет я чун. РикӀяй иви дам финалди, сагъ са рикӀ кьве пай жедай туш. Чарадан къул кьуна лугьуз, а къула пак цӀай жедай туш. Къул гадарна къурбанд тахьай, бахтуникай бахт жедай туш. Халкь маса гуз къазанмишай тахтуникай тахт жедай туш. Кьве мамунай гана лугьуз, никӀедик кьве дад жедай туш. Са дидеди хайи касдиз патан диде мад жедай туш. Лезги чиляй авахьзавай вацӀухъ гъейри дад жедай туш. Халкь сад хьана аквадалди, лезгидин рикӀ шад жедай туш. А в продолжении нашего вечера для вас поёт Камила Мамедова. Мисалбурни тунва вуна, чна ийизвай къуьлуьна, чи кьилина лезгинкадин тӀвар алай. Гьар кӀвале къван цин гада хьуй, гуьрчег руш авай хизан хьуй, вердиш авун пак фикир я кар алай. Олечки, молодцы! Спасибо. Спасибо. Спасибо большое. С праздником! Наш вечер продолжает Арзуман. Спасибо. Студент по привычке с сумкой везде. Ну-ка, одну хорошую музыку. Я верю в тебя, давай. Молодец. Куьчеда кьил туна чиле, текӀезаваз назик гъиле, физ акурла къари къуьзе, диде рикӀел хтана зи, диде рикӀел хтана зи. Рекьизни жез тир ам зайиф, акурла заз хьана гьайиф, гьайиф тир рикӀ атӀана зи, диде рикӀел хтана зи, диде рикӀел хтана зи. Рекьизни жез тир ам зайиф, акурла заз хьана гьайиф, гьайиф тир рикӀ атӀана зи, диде рикӀел хтана зи, диде рикӀел хтана зи, диде рикӀел хтана зи, диде рикӀел хтана зи. Жеда вичин 80 яшар, зи дидедиз тир ам ухшар, хьанамазди вич заз ханжар, диде рикӀел хтана зи, диде рикӀел хтана зи. Рекьизни жез тир ам зайиф, акурла заз хьана гьайиф, гьайиф тир рикӀ атӀана зи, диде рикӀел хтана зи, диде рикӀел хтана зи. Рекьизни жез тир ам зайиф, акурла заз хьана гьайиф, гьайиф тир рикӀ атӀана зи, диде рикӀел хтана зи, диде рикӀел хтана зи, диде рикӀел хтана зи, диде рикӀел хтана зи. Акур хьанай вич заз сифте, алат хьайла шумуд гьефте, гьефтедилай хьана гьессе, диде рикӀел хтана зи, диде рикӀел хтана зи. Рекьизни жез тир ам зайиф, акурла заз хьана гьайиф, гьайиф тир рикӀ атӀана зи, диде рикӀел хтана зи, диде рикӀел хтана зи. Рекьизни жез тир ам зайиф, акурла заз хьана гьайиф, гьайиф тир рикӀ атӀана зи, диде рикӀел хтана зи, диде рикӀел хтана зи, диде рикӀел хтана зи, диде рикӀел хтана зи. Всем большое спасибо. Я очень благодарен вам за то, что вы собрались в этом зале, то, что мы все дружно празднуем этот замечательный праздник. Этот год становится, можно сказать, завершающим в плане получения мной образования. Ещё вчера приехал сюда студентом, уже вот выпускник почти Академии Гнесиных. Я обещаю, я выполнил свою цель отучиться, не хотел быть необразованным. Вот. И теперь могу сосредоточиться больше на творчестве. Я обещаю к следующему году очень хорошие песни для концерта «Яран сувар». Спасибо. Благодарю вас. Я вас люблю. С рутульским танцем встречайте ансамбль «Лезгинка». Конечно. Ансамбль «Лезгинка». И вновь на сцене Королёвского концертного зала лезгинский рэп и Эльтудо. Вун зи шегьерда авай вири куьчейрин тӀвар, вун зи юкьвал амукьнавай шиирдин гафар, вун зун гьар югъ рекьизвай са хиял, зун йис 20 ятӀани характер мад аял, зун шикилкар, эсервилерикай, и гафар са итимдин серикай, ялкъузвал чаравиликай гьар кино, зул ноябрь, чими капучино, сер чӀехи я зи цӀарарла кӀаник, пиано, лирика, меланхо, романтик, муркӀади кьанвай серикай депрессия, манидилай кьулухъ вири хиялриз репрессия, душман ана за шегьер гила дуст хъжезмач, ахьтин гафар ава виридаз лугьуз жезвач, рекьизва амукьнавай умудар яваш-яваш, эсерда зун тек тунвай кӀани персонаж, гадрагъ галачиз, кьуьд жив галачиз, зул марф, Бакуни гар галачиз, зунни вун авачиз сефил амукьнава, ваз чизван чун ашкъидиз кумукьнава, кӀаниди къе зи уьмуьрдиз марф гъана, мадни ахъайна блокнот, за ваз гаф кхьена, фикирар секин акьулди лагьана кимир, тапан акъвазна мес, рикӀи гьарайна фимир. Ван жеда ваз са югъ зи манидин аваз, ви гъиле са масадакай аял аваз, хкведа рикӀел ахъаяйла ахьтин фотоальбом, акьалай ватда ви рикӀиз дердерин симптом, рикӀел хъийида вуна заз табнавай гафар, са югъ вичинизни акьада чаравилин гар, зу гъиле, ви гъилериз жеда хъел, ваз акурдин са итимдин вилер авай шел. Марф чилизва, зи рикӀиз къвазвайди я, гьамиша ви патав жеда лугьуз абур хъфизвайди я. Ваз ван къвезван зун гьиссерин прелюдия, ваз ван къвезван зун гьиссерин мелодия. Эхь, гуьзел къвазвай марф, заз кӀани зул, зун хъфизва яргъариз, багъишламиша зун. Герек туш заз гьи затӀ, ктаб тагьайтӀа фильм, заз ахьтин са умуд це хьи, зун инрай хъфин тийин. Дерт аватӀани, жигъизва чара, чилни цав хьиз, зунни вун чара. ГьикӀ я, гьинва жи ашкъидин рехъ, са пачка сигарет, гьуьлуьн къерех. Яб гуз вун и манидиз жеда пашман. Эй, зун пулунихъ маса ганвай инсан. Айиб авач за ваз мад кхьида манияр, зи кӀани персонаж, зи кӀани яр. Гьар гададин рикӀе са руш авайди я, кьисмет хьайитӀани, тагьайтӀани. Но итим а кас я хьи, руш садра кӀан жезва, итимри садра кӀан жедайди я. Но зун гьахьтин итимрин патав гвай, респект гьахьтин итимриз. Я люблю тебя, Элла. Ну что же, наш вечер не заканчивается, и на этой сцене Руслан Первердиев. Вун такурла гъам кӀватӀ жеда зи рикӀе, минет я ваз, марал тӀимил наз ая. Вун галачиз зун пашман я, сефил я, муьгьуьббатдиз вуна чара заз ая. Амаз гуьзел ханум, ханум наз ая, чарадаз ва шекер ханум заз ая. Акваз гуьзел ханум, ханум наз ая, чарадаз ва шекер ханум заз ая. гел яз ийизва за сусаяр. Пара жезва къвердавай зи жазаяр. Ишанди дертехин гуьзел гьикьван за, гъимина зи кьилел мадни къазаяр. Ахваз гуьзел ханум, ханум на за я, чарадаз ва шекер ханум за за я. Акъваз, гуьзел ханум, ханум на за я, чарадаз ва шекер ханум за за я. Ава! Аса! Ваз пара ава дуьньядал сад авач, вун хьтин са иер марал мад авач. Завай яргъаз къакъатмир вун, гуьзел яр, вун галачиз зи дуьньядал дад авач. Акъваз, гуьзел ханум, ханум на за я, чарадаз ва шекер ханум за за я. Акъваз, гуьзел ханум, ханум на за я, чарадаз ва шекер ханум за за я. Акъваз, гуьзел ханум, ханум на за я, чарадаз ва шекер ханум за за я. Акъваз, гуьзел ханум, ханум на за я, чарадаз ва шекер ханум за за я. Акъваз, гуьзел ханум, ханум на за я, чарадаз ва шекер ханум за за я. Акъваз, гуьзел ханум, ханум на за я, чарадаз ва шекер ханум за за я. Чухсагъул. Спасибо. Изагьна чна и сегьнедал эвердай ханум, чибурукай туштӀани, инал чун садав галаз таниш хьайила, за адаз лугьуз хьи, чун къавумар я. Яргъал хьайитӀани чун къавумар я, мукьвабур я, ам чӀалахъ хьанач. Сия ханум Михайлиди. Прежде чем она начнёт петь, мне несколько вопросов к ней. Сия ханум, вы знаете, что мы родственники? Нет, ещё не знаю. Не знаете. Значит, наши прапрадеды наших прадедов с вашими прадедами двоюродные браты. Не знаете. Так как ты гречанка, да, а на этих землях, говорят историки, жили пелазги. Да. Знаешь об этом, да? Да, конечно. А эти пелазги, ещё историки говорят, что это наши корни, так будем считать. Это мы есть пелазги. Значит, получается, и вы есть пелазги. Согласны? Ты на лезгинском поёшь? Да, пою. Я знаю, что ты пела один раз. Пела. Вот, значит, корни тянет, корни тянет, и дух возвращается постепенно к тебе. Желаем тебе удачи, Сия ханум, удачи тебе. Ми ποσ' η νύχτα, μη ποσ' το φιλί που κανέναν το βλέμμα σου να 'ναι φυλακή. Πες μου, πες μου, πες μου, τώρα που θα πας, τώρα που μ' αγάπησες, πίσω θα γυρνάς; Πυρετός, μοιάζεις σαν Θεός, αρχίζει ο χορός, γέρνα με και πάρε μ' αγκαλιά. Χε, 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 χορεύω μάμπο, αέα, μάμπο, αέα, που μ' ανεβάζεις. Χε, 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 χορεύω μάμπο, αέα, που μ' αγαπάς, μάμπο, αέα. Μάμπο, αέα. νύχτα μην τελειώσεις, μίλα στο πρωί. Θάλασσα ο έρωτας κι μας το φιλί. Πες μου, πες μου, πες μου, τώρα πού θα πας; Τώρα που μ' αγάπησες, πίσω θα γυρνάς; Πυρετός, μοιάζει σαν Θεός, άρχισε ο χορός. Γέρνα με και πάρε μ' αγκαλιά. Hey, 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 χορεύω μάμπο, αέα, μάμπο, αέα, που μ' ανεβάζεις. Hey, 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 χορεύω μάμπο, αέα, που μ' αγαπάς, μάμπο, αέα. Μέχρι χθες σε μια μικρή ζωή έπεφτε βροχή. Τα σύννεφα βαριά, τώρα ξαφνικά είναι ουρανός μάστρα φωτεινός. Hey, hey, hey! Χορεύω μάμπο, αέα, μάμπο, αέα, που μ' ανεβάζεις. Hey, hey, hey! Χορεύω μάμπο, αέα, που μ' αγαπάς, μάμπο, αέα. Hey, hey, hey! Χορεύω μάμπο, αέα, μάμπο, αέα, που μ' ανεβάζεις. Hey, hey, hey! Χορεύω μάμπο, αέα, που μ' αγαπάς, μάμπο, αέα. Hey, hey, hey! Μάμπο, αέα. Μάμπο, αέα. Спасибо. Ещё раз, Сия Михайлиди. А сейчас на эту сцену я приглашаю солиста группы «Сувар» Розу Гаджимурадову. ЧӀагъани чи ягъ макьам, атанва зи макьам, далдам чи агата, гъамара акъата. Гьинва зи кӀаниди, ван хьуй иманиди, са кьуьлуьн рикӀ алаз, ягъ гада, ягъ аваз. Гьинва зи кӀаниди, ван хьуй иманиди, са кьуьлуьн рикӀ алаз, ягъ гада, ягъ аваз. Чи убайриз, чи хуьрериз ван хьурай, и гьавади хайи чилел чан гурай. Амма авачир мехъерар я тапарар, лезгинкадихъ хьайиди туш чаз парар. Чи убайриз, чи хуьрериз ван хьурай, и гьавади хайи чилел чан гурай. Амма авачир мехъерар я тапарар, лезгинкадихъ хьайиди туш чаз парар. Ягъ гада, ягъ устад, агуда на дустар, кӀанибур кӀватӀ хьурай, межлисдиз дад гурай. Ягъ са лезги гьава, лекь хьиз зулгун цава, лезгинка ягъ гада, ягъ гада, ягъ фада. Ягъ са лезги гьава, лекь хьиз зулгун цава, лезгинка ягъ гада, ягъ гада, ягъ фада. Цаваризни чилеризни хьуй хабар, я лезгияр, я инсанар, я капар. Кьелериз, вахтуриз, эвелиз, къарагъ дуьнья лезгинкадал кьуьлериз. Цаваризни чилеризни хьуй хабар, я лезгияр, я инсанар, я капар. Кьелериз, Къарагъ дуьнья, къарагъ дуьнья, лезгинкадал кьуьлериз. Роза Гаджимурадова. А наш праздник продолжает ансамбль «Лезгинка». Ансамбль «Лезгинка» с танцем «Нежность». Аплодисменты. А у нас на сцене необычный дуэт. Я приглашаю сюда Алию и Сезара Камарго-Шнайдера. А это? Да. Can you keep a secret? Can you keep a secret? I'm in love with you. Can you make a promise? Can you make a promise? Stay forever true. Oh, and I'm forever yours. J'entends la voix. J'ai volé pour toi, si pour moi. Tell me what you're feeling, tell me what you're feeling. I just wanna know. Tell me what you're dreaming, tell me what you're dreaming. Let your feelings show. Oh, stay, don't let go. J'entends la voix. J'ai volé pour toi, si pour moi. C'était l'amour que j'entends la voix. C'était ma vie si jadis pour toi. J'ai volé pour toi, si l'univers pour moi. C'était l'amour que j'entends la voix. J'entends la voix, la voix. Спасибо. Спасибо огромное. Спасибо. Сагърай, лезгияр! Спасибо, спасибо. Спасибо. Дагестан, спасибо. Вот. Очень хорошо, очень приятно здесь. Спасибо большое. Спасибо. А сейчас я приглашаю на эту сцену группу «Сувар», попурри народных песен. Далай, далай, рудалай. Далай, далай, рудалай. Далай, далай, рудалай. Далай, далай, рудалай. Я пун чидал чи галай кӀани, я кӀал рикӀ алай руш, шаз гада акур. рушаз гада акуна, икӀ шад тахьуй виликдалай. Далай, далай, рудалай, ягъул далай, рудалай, аман далай, рудалай, далай, далай, рудалай, далай, далай, рудалай, ягъул далай, рудалай, аман далай, рудалай, далай, далай, рудалай, далай, далай, рудалай, далай, далай, рудалай, далай, рудалай, далай, далай, рудалай. Синел гъайи кар ава, рикӀе кӀани яр ава, чун кӀанибур хар ава, чаз кӀаниди сад ава. Синел гъайи кар ава, рикӀе кӀани яр ава, чун кӀанибур хар ава, чаз кӀаниди сад ава. Далай, далай, рудалай, ягъул далай, рудалай, аман далай, рудалай, далай, далай, рудалай, далай, далай, рудалай, ягъул далай, рудалай, аман далай, рудалай, далай, далай, рудалай. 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 Агъадихъ ай зул къвезава, кьакьан дагъдиз мани лугьуз. Агъадихъ ай зул къвезава, кьакьан дагъдиз мани лугьуз. Айвандилай эсли жезва, аман Керем кая лугьуз. Айвандилай эсли жезва, аман Керем кая лугьуз. Жан Керем, жан Керем, жан эсли, жан Керем, жан Керем, жан Керем, жан эсли, жан Керем. Эслидилай алатайла, пара кайи лейли я зун. Эслидилай алатайла, пара кайи лейли я зун. Къарибдавай иер Керем, дидединай дили я зун. Къарибдавай иер Керем, дидединай дили я зун. Жан Керем, жан Керем, жан эсли, жан Керем, жан Керем, жан Керем, жан эсли, жан Керем, жан Керем, жан Керем, жан эсли, жан Керем, жан Керем, жан Керем, жан эсли, жан Керем. Атана, атана, Шамил, атана, Шамил, къушун тӀимил атана. Атана, атана, Шамил, атана, Шамил, къушун тӀимил атана. Атана, атана, Шамил, атана, ягъиз къушундин къарай атана. Атана, атана, Шамил, атана, ягъиз къушундин къарай атана. Шамил атайла душман акатна, адан къе гьалвал мецера гьатна. Шамил атайла душман акатна, адан къе гьалвал мецера гьатна. Вири халкьариз нуьсрет атана, ягъиз къушундин суьрсет атана. Вири халкьариз нуьсрет атана, ягъиз къушундин суьрсет атана. Атана, атана, Шамил, атана, Шамил, къушун тӀимил атана. Атана, атана, Шамил, атана, ягъиз къушундин къарай атана. Атана, атана, Шамил, атана, Шамил, къушун тӀимил атана. Атана, атана, Шамил, атана, ягъиз къушундин къарай атана. Яран суварар мубаракрай! Ансамбль «Сувар». А сейчас ещё одна гостья. С композицией «Далалай» перед вами выступает Амина Омарова. Мурзким парень поёт о девчонке одной. А в кого он влюблён, отгадай. Вместо имени милый звучит под луной. Долалай, долалай, долалай. Вместо имени милый звучит под луной. Долалай, долалай, долалай. Ревность сердце сжигая на тайном костре, услыхала жена невзначай. Муж, седлая коня, напевал во дворе. Долалай, долалай, долалай. Муж, седлая коня, напевал во дворе. Долалай, долалай, долалай. В тёмном небе звезда над высокой горой. Ты гори, ты свети, ты пылай. Я слагаю стихи, вспоминаю порой. Долалай, долалай, долалай. Я слагаю стихи, вспоминаю порой. Долалай, долалай, долалай. О, я слагаю стихи, вспоминаю порой. Долалай, долалай, долалай. Амина Омарова. Наш концерт плавно подходит к своему концу. Мы для вас подготовили ещё один танцевальный номер. На сцене ансамбль «Самур», руководитель Лейла Букарова, художественный руководитель и постановщик танцев Фарид Арзуманов. Танец называется «Новая история Анжи». надо объявлять, Низами сказал. Как только этот ансамбль «Лезгинка» проходит, Выходим вдвоём. Все. Выходим вдвоём. Сразу все выходим, мы прощаемся, всё. Не могу я сейчас. В завершение ансамбль «Лезгинка». Как я могу выйти? Как я могу выйти? Шад аялар, цӀаяр куьлер, манидин ванцан гатфарин, яру гъалар, мулдин цуьквер, лишанар я чи суварин. Чи сувар я Яран сувар, шад патадай гьар са хуьре, буяхардай чилер цавай, Самур дере, Къуба, Куьре. Уяхардай чилер цавай, Самур дере, Къуба, Куьре, уяхардай чилер цавай, Самур дере, Къуба, Куьре. Чаз къуцарин ирс яз гайи Яран сувар пак сувар я. Душманрикай ирс хуьз хьайи чи бубайрин ам гьунар я. Чи сувар я Яран сувар, шад патадай гьар са хуьре, буяхардай чилер цавай, Самур дере, Къуба, Куьре. Уяхардай чилер цавай, Самур дере, Къуба, Куьре, уяхардай чилер цавай, Самур дере, Къуба, Куьре. Вад къулухъ я Яран сувар, ам душман я мичӀивилин. Кутазвай чак гужлу лувар, ам бине я лезгивилин. Чи сувар я Яран сувар, шад патадай гьар са хуьре, буяхардай чилер цавай, Самур дере, Къуба, Куьре. Уяхардай чилер цавай, Самур дере, Къуба, Куьре, уяхардай чилер цавай, Самур дере, Къуба, Куьре. Чи сувар я Яран сувар, шадвал твадай гьар са хуьре, уяхардай чилер цавай, Самур дере, Къуба, Куьре, Яран сувар я. Чи суварин лезги рикӀе санал кӀватӀда сад ийида. Кутаз экуь михьи гьиссер, лезги рикӀе шад ийида. Чи сувар я Яран сувар, шадвал твадай гьар са хуьре, уяхардай чилер цавай, Самур дере, Къуба, Куьре. Уяхардай чилер цавай, Самур дере, Къуба, Куьре, уяхардай чилер цавай, Самур дере, Къуба, Куьре, Самур дере, Къуба, Куьре. Гьа икӀ, играмияр, чи къени гьам и мярекат кьилиз акъатзава. Чун квехъ галаз мел-мехъерин, шад хабаррин тӀалабралди чара жезва. Куь къулара цӀай, тавунда гум, суфрадал берекат, рикӀера муьгьуьббат садрани эксик тахьурай. Спасибо всем присутствующим. Этот праздник для вас вели Руслан Шайдаев и Заина Гаджиева.